Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү тиэргэн биэриини мин Ольга Птицына ыытабын. Бэҕэһээ элбэх-элбэх боппуруос киирбитэ. Аэлита Боескорова тугунан дьарыктанарый, кини туһунан сиһилии кэпсээн диэн. Ону Аэлита, дьэ, иккис күҥҥэ эмиэ эйиэхэ кэллибит. Пожалуйста, көрөөччүлэргэ бэйэҥ туһунан кэпсээн биэриэҥ дуо? Үтүө күнүнэн күндү бар дьонум. Мин Үөһээ Бүлүү бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, Үөһээ Бүлүү Боотулутуттан төрүттээхпин. Онно оҕо сааһым ааспыта, онно төрөөбүтүм. Онтон кынаттанаммын бу куоракка кэлэммит олохсуйан олоробут. Кэргэним эмиэ Үөһээ Бүлүү Боотулуута, иккиэн биир нэһилиэкпит, биир ууга туохха сөтүөлээн, күөлэһийэн, биир сиртэн-уоттан күүс-уох ыламмыт, оттон маннык ыал буолан тэринэн олоробут. Үс оҕолоохпут. Оҕолорум улахаттар, үлэһит, студент уонна ааһа кырам оскуола үөрэнээччитэ, ахсыс кылаас. Биһиги бары Аэлитаны народ мастера диэн билэбит. Уонна бу мамонт муоһуттан кини ытарҕалары, брошкалары оҥорор. Ол туһунан бу дьарыгын туһунан кэпсээ эрэ. Ото үксүн хакаска үлэлиибин хэп муоһунан көрөргө курдук маннык дьахтар киэргэллэрин үксүн туохтууллар хакастыыллар уонна улахан эмиэ скульптурнай оҥоһуктары эмиэ оҥоробун кыра даҕаны миниатюралары оҥоробун Уруһуйдьут үөрэхтээххин? Мин кастарес үөрэхтээхпин. Кастарес үөрэхтээхпин уонна ону таһынан культуролог эмиэ үөрэхтээхпин. Культурологияны бүтэрбит. Бу мааман мууһунан дьарыктаммытыҥ төһө ыраатта? Ыраатта, хүрбэттэн тахха буолла. Хүрбэччи сыл точно. Хаһан бүтэриэхпиттэн илиибин туохтаабакка араарбаккабын муос кыһыытынан дьарыктанабын. Мин наһаа сөбүлүүбүн. Эн киэргэллэргин дьүөгэлэрбэр даҕаны атыылаһааччыкпын дии. Биэстии устууканы диэбиккэ дылы. Уонна кыргыттар наһаа сөҕөллөр. Бу маамантан маннык үчүгэй ытарҕа брошка баар буолар эбит дуо диэн. Онон махтанабын. Бу дьарыгыҥ олох киэҥ эйгэҕэ барарын баҕарабын. Араас сиринэн тарҕанан оттон барар, араас омук сирдэринэн Африкаттан билэ Ону боростой муус буолбатах буоллаҕа дии. Олох хаһаан эрэ олорбут мааманнар. Оннук ааһа. Олох үчүгэй туох материал олох өбүлүүбүн сылаас баҕайы, туох баҕайы үчүгэй. Бу көрөргө курдук маннык араас туохтар тахсаллар оҥоһуктар. Набор холобур бу броскалаах. Бу маннык бу геометрия бэйэтэ эмиэ маннык тарҕалаах уонна бу кыбытык курдук дии ойуута эмиэ набор маннык. Мин наһаа били астынан кэтэбин дии эни тарҕаҕын сибэкки. Махтал. Сибэкки Дьон инниктиэтэҕинэ наһаа үчүгэй. Онтон ордук маастарга туох буоллаа хайҕабыл. Дьон сөбүлээн астынан кэтэрэ. Бу маннык кэрэни кэрэхсиир, нар кыраһыабайга Барыта наһаа үчүгэйдик таһаан, тэргэниҥ. Бу оннооҕор иһиттэрэ, олох урукку иһиттэр дии. Бу барыта маннык оҕолоргор да тиэрдэриҥ буолуо дии, сиэннэргэр. Оннук ааһа, оттон оҕолорбор хаалыы буолар. Ким биир кэннилэр хаалларардаах буолар буолла. Онно оҥоһуктарым да буолуохтара, бу сөбүлээн дьарыгым буолар буоллаҕа дии. Уруккуну уопсайынан сөбүлүүбүн. Тоҕо эбитэ буолла, оттон мин дьоллоох оҕо сааһым дойдубар, төрөппүттэрбин, ийэм барахсан Тимофеева Розалия Николаевна көрөрө буолуо. Үөрүөҕэ, эҕэрдэбин тириэрдэбин уонна махтанабын мин дьоллоох оҕо сааспар. Аҕабыт хомойуох иһин барбыта, аҕыйах сыллааҕыта. Уонна буоллаҕына бу кини бу дьонум оҥорбут холобур Бу аҕам эдэр сылдьан оҥорбут аан маҥнайгы бэйэлэрэ били былыргы дьон урукку дьон бэйэлэрэ оҥостор буолахта миэбэллэрин. Бу аҕам бэйэтэ оҥорбут илиитинэн тутан оҥорбут туга холобур. Олоппоһо эйиэхэ бу кэлэн турар дии. Билигин кини сиэннэрэ сотору хос сиэннэрэ манна олоруохтара. Оннук. Бу бостуолунтан буоллаҕына бу эһэбит Степан Тимофеевич кэргэним аҕата оҥорбут остуола эмиэ сүрдээх чочуонай атахтаах сүрдээх уопсайынан аҕам аҕабыт дьоннор эмиэ туохтарыгар илиилэригэр дьоҕурдаах дьоннор убайдары иһин бары уһаналлар. Онон ол холобур көрдөрөр буоллахха эмиэ бу маннык оҥоһуллубут бу эмиэ урукку былыргы остуол былыргы диэхтэххэ наһаа былыргы буолар урукку остуол буолар буолар дьон төрөппүттэрбит эдэр сылдьан туохтаабыттар барыта оҥорбут туппут Оччо эн олох хааҥҥар баар эбит батта. Аха, оннук буолуон Уус буолар. Аха, тоҕо эттэххинэ эбэм да өттүнэн эбэм эмиэ уһанар үһү олох ону маны сүрдээҕин ити матааччыктарын оҥорор эһэм эмиэ оннук онон хайа да өттүтүнэн баар диэххэ наада Бу былыргы дьэ бу маны ааһа былыргы диэххэ сөп бу олох биир да тоһоҕоро суох барыта бу маһынан туохтанан оҥоһуллубут бу былыргы ыскаап эбэм киэнэ ааһа бу мантан да уларыппатахпыт бу барыта эмиэ барыта былыргытынаан турар аны туран мин биир тугум диэн олох киһи билбэт буолуор дылы уларытар сөбүлээбэппин аха туох эмитэ бэйэтэ уруккутунан баар буолуохтаах диэммин сөп ол иһин бу иккиһин кырааскалыырбар эмиэ мин оҕо эрдэхпиттэн хайдах өйдүүр этибиний өҥүн ол оннук Ааха, ол оннук дьүөрэлээммит бу өҥө эмиэ былыргы майгыннатаммын маннык оҥорбутум. Сөп. Уонна эмиэ же бу иһигэр бу маннык сөбүлээн биир дьарыгым бу эмиэ урукку былыргы иһиттэр маннык сөбүлэ киһи дууһатын уопсайынан наһаа хайда эрэ Хырдатар. Хырдатар, оннук киһи хараҕын үөрдэр. Аха. Оннук. Бэйэм буоллаҕына Киһи оннук дьарыктаах буолуохтаах дии. Аха, оннук. Эйигин туох үөрдэри, ону ото эн хомуйбаккын дии. Оннук мин хомуйбаппын. Мин били дьон иин туттубутуун тугу иин улаханнык оннук туохтааммын үлүһүйэммин хомуйбаппын. Аха, барыта бу хаҥа ким эрэ бэлэхтээбитэ, хантан эрэ кэлбит, дьоммуттан кэлбит игин диэбит курдук. Бэйэҥ ийэҥ туттубут. Оннук. Бу хама баардар эмиэ төрүттэрбит киэннэрэ барыта туохтар бу подстаканниктар эмиэ дьоммут киэннэрэ барыта киирдик уруккаттан барыта туттубуттарын холобур ыһан-тоҕон кэбиспэккэ эрээри харыстаан маннык сыа-сым курдук илдьэ сылдьабыт ханна даҕаны ол туохтаабакка ыскайдаабакка Айлита бу өссө бүтэ илик эбиттии ыскаабын. Бу тугу көрдүм? Уруһуйдары, сибэккилэри. Мин санаабар наһаа кыраһыбайдык уруһуйдуур буолааххын да. Уруһуйдьут киһи диэххэ. Эппиккэ дылы уруһуйдуурга аналлаах ону маны ылабын аҕай сөп. Уруһуйдан бириэмэм тиийбэт эбит. Оло адьас бириэмэм тиийбэт. Үксүн бу муоспунан туохтуубун онон бу бэйэбэр били сөбүлүүр дьарыкпар били хаҥаны тугу эрэ боруобалыам, өссө уруһуйдуом, билигин били маннык ботаническай уруһуйдар иһин олох туохтар аҕай дии. Оннук уруһуйдуом, хартыына оҥоруом диибин уонна олох илиим тиийбэт. Били бэйэм дьон баҕатын, дьон хакааһынан оннук туохтаан оҥорорбун, онон бириэмэм бүтэн хаалар. А так маны хаһан эрэ оҥоруоҕум, бу барыта били эмиэ оҕо хааһын сибэккилэрэ. Мин оҕо сааһым фермаҕа ааспыта. Наһаа олох күндүтүк саныыбын. Иитийэх ийэлээх эттим Николаева Федора Дмитриевна диэн дьиҥинэн миигин кыра эрдэхпинэ иитиэххэ биэрбиттэр эрээри икки сиринэн сылдьыбытым. Ийэлээх аҕабыттан да мунан хаалбатаҕым. Биир ийэбэр даҕаны куруук сылдьыбытым. Онон улаханнык тапталга күөлэһийэн улааппыт киһибин. Элиһин барыта барыта тапталтан тахсыбыт сибэккиилэр эйигин окружают диэххэ Аха, оннук. Ону ол кэргэним олус көмөлөһөр. Бу остуолу эмиэ Аха, бардын оҥорсор. Бу маны бу реставрацияны бу скап ыһыллыбыт этэ дьигинэн. Ону ийэм буоллаҕына олох ыла оҕус туохтаан хаалыан иннинэ эһиги уһанар икки дьоҕурдаах дьон тупсараҥҥыт туохтааҥҥыт оҥоруоххут диэбитин бу кэргэним килиэйдээн, холбоон, барытын туохтаан оҥорбута. Тупсаран уонна бу эмиэ бу маннык муннук олох хантан даҕаны били эбии улахан туга суох холобур бу балясина маҕаһыын аайы маҕаһыын аайы баар мөһөөх төрдөн хоккобайын диэн курдук дии ону ылан бу маннык быһан холботолоон ханнык эрэ миэбэл тугун бу маннык холбоон туохтан эрэ ордубут бу столешницаны холбоон бу маннык сибэккитин маннык ууран дьарыгырдын олортун манна остуолун курдук буолар бу көрөргө курдук череноктар тураллар хаҥа тахсан эрэр бу манна дьэ буору туохтуурбар бу оҥорбут Каланхоя диэ бу муннуга бу денежное дерево а денежное дерево каланхоя курдук вот итинник оҥорор. Оннук уонна бу маннык бу тахсыбыт даҕаны манна чаайдыыбыт, сарсыарда кофе иһэбит. Үчүгэй баһайыннарга наһаа үчүгэй. Хартыына ыйанан турар. Аха, онон бу маннык бэйэбитигэр чэ туохтук оҥостобут. Дьэ, ардахпыт бүттэ быһыылаах. Оҕуруоппут диэки Хаамыабыт да. Хаамыахха, көрдөрүөххэ. Олус диэн аккуратнай оҕуруота, илиитэ киэнэ. Бу манна олох оҥосторбут да элбэх дьигинэн. Бу маны бу лестница кирилиэс уларыйыахтаах. Бу манна эмиэ бу тэлгэниэхтээх плитка оҥоһуллан барыта. Ону кэргэним буоллаана хайын уоппускатын биэрбэттэр. Хайыны хупту үлэлээх. Ол иһин бу маннык кэлэ бара сылдьан дьэ бу олох туттумахтаан хаалар кыһалҕата. Кэллэҕин аайы, бардаҕын аайы диэбит курдук. Бу билигин эмиэ айаҥҥа сылдьар. Сотору кэллэҕинэ эмиэ тутуу мастерской туттар баҕалаахпыт. Бары да уһанабыт. Кэргэним эмиэ уһан уһанар. Уолаттарым эмиэ киирэ тахха ону маны тутан туохтууллар. Аха улахан уолум ити быйыл уопсайынан бэйэбэр сыһыараммын выставкаларга иһин даҕаны олорсор, көрөр уонна ити кыра ытарҕа айан оҥоһуутугар эмиэ туохтуубун ардахпыт олох. Теплица иһигэр киирэбит да? Аха, эрэ теплица иһигэр киллэрэммин туохтуон Теплицабитин көрүөххэ. Ой, оо, кириэххэ. Дьэ манна иһиллэр ини диэххэ ардах түспүтүгэр. Бу киһи турар дии. Бу дьэ мин бу манна туох опилка көрдүм дии бу. Бу туттаҕыный ону кэпсээ. Бу опилка мультированияҕа һэт. Сорох дьоннор оту тутталлар. Мин буоллаҕына бу оту кытары били сиэмэйин кэлсээр, хайыыр, туохтуур сыыс отуһар игин дии. Ол иһин буоллаҕына бу опилка тэлгэппитим. Бу маны опилканы туттар буоллаххына эргэ опилка буолуохтаах. Ааха хымалата дин хуох, хуох уже турбут хас да сыл Биэс иҥин сыл буолуохтаах. Оннук. Сыта хуох буолуохтаах. Оннук. Ааха. Ол опилканы маннык туохтаабытым. А так маны кэлин буору кытары буккуйан кэбиһиэххэ һээт. Сөп. Ол эрэн бу миэнэ бу кырааскалаах иһин араас мас туттуллубут. Ол иһин буоллаҕына арааһа буору кытары буккуйбатым буолуо дуу дии саныыбын. Помидордарын уже ситэннэр ол кытаран тураллар дии. Ааха бу кытаран буһан тураллар. Бу өттүтүгэр эмиэ буһан кытаран тураллар ол. Ол өттүтүгэр эмиэ бу эмиэ кытаран. Айлита, помидору хайдах формируйдууру сиһилии кэпсиэҥ дуо? Аха. Помидор буоллаҕына суордуттан тутулуктаах эт. Улахан маннык уһаан үүнэр суортары ити араас арахсаллар. Индетерминантнай, детерминантнай игин диэннэри ону дьоннор олордор дьоннор көрөннөр үүннэрэллэр буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына бу мин теплицэһигэр үксүн уһаан үүнэр туохтары суортарын олордобун. Үксэ Хэп, атаак быыһыгар буола маннык кыралара эмиэ олордобун. Хэп, бу манныктары буола наһаа олох ыыта уохха наада. Бу уһаан үүнэри. Олох элбээбити икки эрэ халааҕа ыытабыт. Сөп. Уонна хоннохторун ылан иһэрин хэп. Онтон буоллаҕына кыра суортар бааллар. Кыра оҕусча. Бу хэп. Бу манна дьоҥҥо болҕомтолорун уурдарыахпын баҕарабын. Сорох дьоннор дэлби пасынка дии-диилэр, хоннох дии-диилэр быһатылаан кэбиһэллэр дии. Ону сорох суортар буолла бу ханнык эрэ бу основной бу сүрүн туга барда дии бу умнаһа. Бу умнаһа баран баран бу манан бүтэн хаалар кини. Бу кини бэйэтэ айылҕата улаата бу манан кини бүтэр тохтуур ас биэрэн бүтэр һэп. Ону буоллааны биһи хайыммыт билигин да иннибитигэр иһин баар дии. Ол иһин буоллаана туох баар хонноҕун барытын быһан кэбиспэккин. Бу маннык биири хааллараҕын. Холобур биир күүстээҕи. Оччоҕо бу кини халкыы баран били эмиэ вегетативнай тугун уһатан биэрэр. Сөп. Ол иһин буоллаан итиирдик аҥаар кырыытыттан эмиэ хонноҕу быһан кэбиһэр наадата суох. Хас биирдии укка холобур чэ болҕомто наада. Аха. Сөп. Аны туран буоллаана бу билигин маннык курааннарга, туохтарга вершинная гниль диэн сүрдээх тарҕанар туохтаах ыарыы. Ыарыы. Бу буолла вируснай даҕаны, туох даҕаны бактериальнай даҕаны ыарыы буолбатах. Дьиҥинэн, туох. Бу итиилэргэ кыайан бу сэбирдэх устун, умнас устун кальций тиийэн барбатыттан оннук бу олох билэллэр. Бу маннык туга харааран хаалар. Харааран хаалар буолар помидор киэнэ. Помидор киэнэ сөп. Ол оннук буолбатын наадатыттан кальцийын хааччыйыахха наада. Аха. Тугу кутабыт оччону? Кальция элбэх тугунан уоҕурдунан аһатыахха наада. Мин буоллаҕына арааһы бары боруобалаан көрбүтүм. Даже киһи сиир ити кальцийдаах таблетка баар дии. Ол ону кытары бытарытаммын ыстаран игин туохтааччыбын хэп. Ону үчүгэй баайдык онно-манна суруйаллар хэп. Ону били таах киһи ыһытыахтааҕар ону маны көрөбүн, хайыыбын уонна оннук эрдэттэн. Ол ыалдьыбытын эрэ инниттэн буолбатах, эрдэттэн ол туохтарын профилактическай олбутугун туохтуубун. Эбэтэр буоллаҕына аан бастаан били олордуоҥ иннинэ лууҥкатыгар ону хааччыйыаххын наада. Ааха, кальций туохтаах холобур ити мука гин Костная мука диэн баар. Мука диэн баар. А так маннык эмиэ удобрениялар бааллар дии просто кальций эрэ диэн суруктар. Ону баллааны ити хорохтор үүнээйигэ тиийэр тиийбэт туохтаах. Сөп. Ону үчүгэйин таба булуоххутун наада. Сөп. Тоҕо диэтэххинэ ол кальцийдаах туох уоҕурдуу удобрение буолла даҕаны олох киниэхэ тиийэр диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ кальций уопсайынан уустук баҕайы туохтаах. Ити үүнээйигэ тиийэрэ туга үүнээйи ылынара уустук. Ол иһин буолла бу уонна үксүн бу эдэр хэбирдэхтэринээн игин кини ылар. Ол иһин бу төбөтүн иин диэккиттэн хаҕалаан ыстарыаххытын иин туохтуоххутун наада. Вот. Миэхэ буолла бу туохпар Хөбүөкүлэҕи. Теплицаҕа ааһа, теплица иһигэр манан сүбүөкүлэ олордон кэбиспитим. Тоҕо диэтэххинэ таска били тутуугин тутар буоламмыт кирээккэбитин көҕүрэппиппит ахсаанын. Ааһа. Ол иһин буоллаҕына туох иһигэр улаханнык улаатааччы үчүгдүк киниэхэ условията куруук барыта баар сииктээх, туохтаах ол иһин буоллаҕына онон манан үгүс киһи били онон манан маннык олордооччу ди быыһыгар туома оҕо баһын хаҕа буола да улаатааччы сүбүөкүлэ ол иһин оннук улаатыаҕа диэн мин бу аҕыйах тугу сүбүөкүлэни маннык ыламмын олордум. Ой, бу мантан наам иннигэ сонно туох оҥороҕун да? Арааһа бары оҥороллор, голубцы даҕаны оҥороллор. Хэбирдэҕиттэн, хэбүөкүлэ хэбирдэҕиттэн. туохтууллар даҕаны. Олус минньигэс буолааччы. Бу уже буспут. Ой, нэтиэдиэ. Ханнык-ханнык суортары сөбүлээн олордоону элита помидор Ити үгүс киһи итийдик ыйытар һээп. Тугу барытын ыйыталлар даже олох сибэккититтэн тиийэ, помидорутта оҕусутуа тиийэ. Мин олох оннук суортарга туохтаабаппын. Били хаҥаттан хаҥаны олох первооткрыватель курдук бэйэбэр туохтааммын ханна эрэ үчүгэй үһү, оннук үчүгэй үһү диэбиттэринэн уонна тиийэммин маҕаһыынтан холобур тиийэммин көрөбүн. Онун ааҕабын, главное холодостойкай баар буолуохтаах, жаростойкий баар буолуохтаах иҥ диэбит курдук оннук. Ааха, ааха уонна улахан туга суох диэбит курдук. Помидор арааһа ыҥырык элбэх буоллаа тыһыынчаттан тахса. Оннук, оннук. Ону мин ол оннук суорду олох үлүһүйбэккэбин эрээри грамотно үүнээйини көрүөххэ наада дии саныыбын. Эн хайдах да үчүгэй суорт ыл уонна сөптөөхтүк көрбөт буоллаххына аһын үчүгэйдик иһин биэрбэт буоллаҕа дии. Ата оҕурсууга холобур или оҕурсууга эмиэ атына туттар олордоҕунда. Оҕурсууга эмиэ арааһа бар. Арааһын. Той таха биһиэ дьиэҕэ хас киһи баарый ол тухары арааһы билир киһи. Мин холобур бэйэм били уһун синньигэс китайский ити изумрудный поток индиан курдуктары сөбүлүүбүн хайдары минньигэстиҥ амтаннаах чараас хахтаах оҕусуулары сөбүлүүбүн Холодильника баппат уһун китайский Оннуктары иин сөбүлүүбүн аха салаакка олус минньигэс буолар. Ата кэргэниҥ ысталлан сөбүлүүрэ буолар. Оннук курдук олор буолла холобур корнишону иһиэхтэрин тута сылдьаннар диэбит курдук. Аха атаак буоллаҕына онон ким хас киһи баҕатынан диэбит оннук астыналларын курдук арааһын олор Бу буоллаана бычье сердце курдук да? Ааха, ааха, бу эмиэ туохтаан уһаан үүнэр помидор. Хорохтор буола бу итиилэргэ куйаастарга бу туохтарын теплицаларын үрдүн били сабаллар игин Биһи хабыахтаах этибит даҕаны эмиэ успейдаан хаппатахпыт олох аҕабыт баарыгар били Барытын успейдаахха наада. Успейдаатааммыт олох бу чэ маны бүрүйүөхпүт диэн баран успейдаабакка оннук айаҥҥа барбыт оннук. Чэ эн кэлиэххэ дылы тулуһаллар ини диэн буолбута уонна оннук. Син тулуһан тураллар дии. Бу туох үчүгэй баай. Бу маны Опилканы сөбүлээтиҥ. Аха. Уопсайынан мульчируйдаан туһаныҥ. Тоҕо ыйдаххына көрөргө курдук сыыс отто улаханнык ылбат, үүммэт, аха, уонна сиигин постоянно тутар. Тутан турар Аха, аха. Тоҕо диэтэххинэ бу маннык итиилэргэ үгүс үүнээйилэр силистэрэ үөһэннэн барар. Ону олох кууран-хатан хааларга эн били туохтааҥын уу кута охсубатын, хайаабатын, хатартын, хайаатын итии даҕаны били дьайарын кини тулуһуннарар. Сөп. Онтон эн оту уурбаххын, сөбүлээбэххин. Оту уурабын. Уураҕын. Ааха, только бу туох иһигэр опилканы сөбүлүүбүн ол иһин уруккаттан урут буорбар опилканы буккуйааччыбын. Сөп. Онтон бу буоллаҕына таһырдьа эмиэ маннык опилканы ууруом этэ ону тыал бөҕө тэлгэһэни биир гына ыһар буоллаҕа. Ааха, ол иһин таһырдьа холобур оттон атын туох да кыайан холобур ууруллубат диэн курдук. Онтон бу оту теплицаҕа ууруохха сөп дуо? Тоҕо диэтэ били оту кытта иҥин араас дьэ муравейдарбыт оннук маннык киирэхтэрин сөп диэн буолбатах. Оттон киириэхтэрин сөп, ону эн көрөр буоллаҕыҥ. Хас биирдии киһи бэйэтэ тэлгэһэтиэ, төһө доруобайын хин биир ханан туохтааҕын үөннээҕин ким биир интуитивно да билэҕин ээ. Хайда эрэ буолуо чэ кэбис бу манна ыарыылааҕа буолуо туора эрэ буолуо үөн-көйүүр баара буолуо диэтэххинэ киллэрбэт буоллаҕыҥ дии. Дьэ оннук. Бу маннык наар көрө сылдьабыт. Ачыкыбытын кэтэгит. Дьэ, тахсыахха. Бу грядкаларыҥ аккуратнайдарын диэ. Бу готовайдар да эми бэйэҕэ тылбыккыт дуо? Кирээккэлэри да. Да. Барытын бэйэбит оҥорбуппут. Били омук сиргэ маннык грядкалар аһара популярнайдар диэбит курдук дии. Айлитаҕа манна дьэдьэн үүнэр эбит. Петрушканы кытта. Дьэ, кэпсээ. Миэстэ тиийбэтинэ отто иһин биир туохтаан бу главное туга ото сүрүн туга үүнээйи ханнык ким тугу кытары кими кытары диэбит курдук тапсан үүнэрин билиэххэ наада, көрүөххэ наада. Маны маны кытары олордуохха сөп дуо диэн билигин онтон мантан ити араас ситимнэртэн ыйыттыҥ даҕаны тахсан кэлэр буоллаа дии. Онон оннук үүннэрэбин. Холобур, луук луугу олус сөбүлүүр. Луук иин олорбут сиригэр бу туох дьэдьэн сөбүлээн үүнэр эбит. Мин буоллаҕына урут наар сиэмэннэн олордор этим. Дьэдьэн да буоллун, земляника да буоллун, клубника да буоллун сиэмэннэн олордор этим уонна иһин биир маннык эми аспа буолааччы. Онтон бу быйыл хонунум диэн бу фрига диэни боруобалаан үүннэрэ турабын. Билигин киһи барыта фрига да фрига диир. Ол иһин буоллаҕына ол фригалаан туохтаан үүннэрэбин. Бу салааппын игин эрдэттэн рассадалыыбын. Ээ, элиһин манна хойууту күүнэн турар буоллаҕа дии. Саас холобур били теплицаҕа таххан рассадалары интахартыыр кэмҥэ хонно ыһан кэбиһэбин рассаднай били кассеталарга. Ол иһин буолла маннык. Ол эрдэттэн сиэн барабыт. А чүчүгэн хартыына курдук дии. Аха, бу дьэдьэннэрим эмиэ бу. Э, бу манна бу туох уурбуккун соломо. Аха, бу холомо, бу маннык кытаран үүнэ тураллар. Аа, тулааппытын. Бу маны боруобалыаххын сөп. Көрүҥ Бүгүн дьоллоннум, дьэдьэн сиир киһи буоллум. Бу барыта араас туохтар, суортар. Бу холобур пол кэгин диэбит курдук бу. Бу. Минньигэһиэн. Бу маннык үүнэр араас. Бу Сергейгэ биэрэр операторга. Бүттэ Уонна бу укуруоба эмиэ рассаданнан эрдэ туохтуубун. Эмиэ оннук же кассеталарга букетный способ диэн. Ол иһин буоллаҕына бу маннык эмиэ эрдэ үүнэр уонна туохтуур. Аа үчүгэй эбит дии. Чон мин эмиэ аныгыскы сылга эрдэ олордум. Бу буола таһырдьа үүнэ турар помидордар холобур хин биир теплица кэнниттэн туга диэн арычча кытара иһин иликтэр эрээри уонна бу туга хуох пока мульчата хуох маннык үүнэ тураллар оннукта үүннэрээччибин. Баклажан да бу? Баклажан. Таһырдьа үүннэрэҕин? Баклажаны оттон дьиҥинэн теплица үүннэриэхпин били тугум миэстэм суох буолан наһаа туох сылааһы сөбүлүүр тугу сөбүлүүр ону эрдэ тымныыларга таһааран тыалга оҕустаран кэбиһэммин эмиэ олох ыалдьыбыта аҕай ол иһин билигин хаҥа кыаҕын ыла сатыы турар вот уонна бу манна бэйэбэр эмиэ муннук оҥостоорубун бу кыра уолбун кытары маннык бу туох куппуппут сиэмэн кутаммыт урукку плиткалары кафельнай туохтары үттүһүннэммин бу маннык олордуталаабытым уонна бу манна остуоллааммын эмиэ манна рукомойниктааҥҥын эмиэ уголок ааха оннук бэйэм үлэлиир туохпун оҥостум. Бу үчүгэй композициялары көрдүм. Ити сибэккилэри композициялыыгын, оҕуруот аһын эмиэ композициялыахха сөп диэн эбитти. Ага. Базилик турар холобурда. Розмарин бар. Розмарин. Мята бар. Это душистые травы. Ага. Бу манан боллана наһаа үчүгэй туоҕун оһоллар. Кедровай эриэхэлээн Песто. Соус песто. Ага. Уонна сытын олох наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй. Бу маннык буолуохтаах буоллаа дии. Онон бу бэйэм кыайарбын, кыра-кыралаан хобуурдук үүннэрэрбин сөбүлүүбүн. Ааһа уонна буоллаҕына киһи уопсайынан үүнээйини олордортон дуоһуйууну ылыахтаах, сылайыыны буолбатах. Онон оннук. Аэлита биһи улаханнык махтанабыт. Тиэргэҥҥин көрдөрбүккүн, оҕуруоккун көрдөрбүккүн. Биһиги бу манан бүттүбүт быһыылаах. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ дылы. Махталлар.